Hambe. Jo, yazi baby, ngikubalisele into. Jonga. Yabona amatheri ne? Amatheri abantu abamnyama. Ah, like uba ukuze wabona uba mahle, ajonge impundu. Yabo? Xa ejongwe impundu, thina abantu sijonge impundu kombe hayi umhle lo mntana. Yabona ke kwe-KZN ngamadoda ajonge impundu. Fika amadoda esenjenje. Inoba ke ngoku xa betshatile bobabini kutshate lo wase-KZN. Lo indoda le yaba eKZN kutshate nale nalo mntana womXhosa batshate kwindlu eyi-one. Inoba kuthiwa kuphi kulaa mzi? Akajonge nawe. No kuthiwa akuthiwa kwamnqundu ujuliwe. Hayi noko kwamnqundu ujuliwe. Utshata umXhosa nomZulu. Beziqhayisa ngeempundu bobabini inoba xa bedibene kuthiwa kwamnqundu ujuliwe. Andithethi ke yabona ke endicacisayo uthi ungumntu uthi unyuka iqhina ungabi nampundu. Ah suka, kanti xa unyuka iqhina wethu.